الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الذي جمعنا في روضات من رياض الجنة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ولا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا ومولانا محمد أبي الزهراء فاطمة وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم القيامة. أما بعد. Alhamdulillah, puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang kembali memberikan kita nikmat dan anugerah sehingga kita bisa kembali dapat berkumpul di salah satu taman daripada taman-taman syurga, yang mana insyaAllah nanti ini menjadi isyarat nanti kita akan berkumpul di dalam surga kelak. Amin ya rabbal alamin. Dan kita sangat berharap dengan perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat yang berlimpah kepada kita dan keluarga kita. Allah ampuni seluruh dosa-dosa kita, orang tua kita, anak cucu kita, nenek datuk kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, dan seluruh dosa kaum muslimin dan muslimat diampuni zahir batin seumur hidup. Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Allah luaskan rezeki kita, rezeki yang berberkah, yang rancak menyampaikan kita ziarah Makkah dan Madinah, haji dan umrah berkali-kali. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan keharibaan junjungan kita baginda Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, qarabat dan seluruh pengikut beliau hingga hari kiamat. Jamaah Majlis Zikir wa Ta'lim Musalla Al-Ummi yang kita sama-sama diampuni dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kembali menyambung daripada pelajaran kita daripada kitab Dalailut Tauhid fi Ma'rifatil Wahid. Masih di halaman 8. Kemudian golongan yang kelima daripada golongan manusia ialah mu'taqid. Sebelumnya sudah kita membahas tentang beberapa golongan. Yang pertama adalah ahlul ma'rifah, orang yang kenal lawan Allah Ta'ala. Orang yang ahlul ma'rifah siapa? Ialah ahli sunnah wal jamaah. Mereka itu jazam, yakin 100% dan muwafaqah fil haq, yang diyakininya itu benar dan beserta dalil. Golongan yang kedua ialah ahlul bid'ah, seperti golongan Mu'tazilah, Qadariyah atau Syiah, yaitu mereka jazam, meyakini, berdalil, berquran berhadis juga, cuman i'tiqad mereka itu sesat. Nah, kemudian golongan yang ketiga semalam ialah ahlul kufri, ialah orang-orang kafir. Mereka itu meyakini saja tanpa adanya dalil, dan yang mereka yakini itu luput sesat. Sehingga ada yang menyembah berhala, menyembah matahari, menyembah manusia, luput nang disembah. Kemudian ada golongan manusia yang keempat ialah ahlut taklid. Ialah ini orangnya beriman, Islam-Islamai, cuman ditakuni sifat Tuhan napa-napa kada tahu, napa-napa sifat Rasul kada tahu, Nabi itu siapa-siapa kada tahu. Arti Islam aja cuman umpatan tanpa dalil.
Nah kemudian ada nang kalima ngarannya adalah mu'taqid. Mu'taqid ini yang masih dituntut belajar, seperti mukmin yang belum sempurna keyakinannya, yaitu ia belum jazam benar ya. Nah jadi ngaran mu'taqid ini masih di dalam tahap pembelajaran. Keyakinannya itu belum jazam, belum 100%. Ini nang kini. Jadi ngaran mu'taqid, mu'taqid inya masih tahap pembelajaran, inya belum jazam lagi. Keyakinannya itu lawan Tuhan itu masih zon. Nah masih zon. Zon ini artinya 70%. Nah 70% aja keyakinannya, belum lagi mencapai jazam. Lamunya jazam itu kan artinya 100% yakinnya, jazam ngarannya. Lamunya zon masih 75%. Nah 75%. Ini masih tahap pembelajaran lagi mengenal Allah Ta'ala. Berarti inilah kayak kita nih. Kita di sini setiap hari Ahad belajar sifat 20, belajar mengenal Allah Ta'ala. Artinya kita ini belajar mencari keyakinan lawan Tuhan. Ya kalau kita tahu aja Tuhan adalah Allah, tahu aja. Cuman nilai dengan kita belajar ini hendak memperkuat keyakinan kita lawan Tuhan. Berarti ngarannya mencari keyakinan lawan Tuhan. Inya inilah apa gerang jadi kita belajar buah daripada dengan belajar mengenal Allah Ta'ala itu dengan belajar ini dari zon 75% keyakinannya, karena dengan sebab belajar tentang Allah Ta'ala, karena si zon ini naik peringkat kepada yakin. Nah, kepada yakin lawan Allah Ta'ala. Ini namanya yakin ini berarti apa keyakinannya lawan Tuhan 100% jadinya. Yakin benar. Nah, dengan sebab keyakinannya kuat lawan Allah Ta'ala, maka hasillah dari keyakinan ini al-yaqinu yurithu husnuzanni billahi. Nah, bermula yakin, keyakinan yang kuat lawan Allah Ta'ala ini mewarisi husnuzon, baik sangka lawan siapa? Lawan Allah Ta'ala. Nah, jadi inilah dengan sebab ini sudah yakin belajar sifat 20, ini bujur-bujur mendalami tentang Allah Ta'ala, mengamalkan tentang apa-apa sifat Allah Ta'ala diamalakannya. Nah, karena membuahkan keyakinan yang kuat lawan Allah Ta'ala, yang mana dengan sebab keyakinannya sudah kuat lawan Allah Ta'ala, ini menyebabkan inya baik sangka lawan Allah Ta'ala. Apapun yang terjadi, inya baik sangka lawan Allah Ta'ala. Sekalipun inya di dalam bala musibah, sekalipun inya di dalam bala musibah, inya keyakinannya kuat lawan Allah Ta'ala, inya tetap baik sangka lawan Allah Ta'ala. Tetap baik sangka lawan Allah Ta'ala. Kadanang buruk sangka tah lawan Allah Ta'ala, sekalipun inya di dalam bala musibah. Lamunya kita kita termasuk ulun iya juga, kita ini belum sampai lagi mencapai yakin 100% dan Allah Ta'ala ini. Belum sampai lagi. Kita ini masih mu'taqid jujur aja. Kita ini lemunya ada napakah kadep belum kawal lagi baik sangka lawan Tuhan itu
Apalagi di dalam bala musibah, tekanan apakah kita ini kada sabar. Kita ini lalu wajak buruk sangka itu nah. Buruk sangka lawan Tuhan. Nah ini pang kita masih lain orang yang sudah mencapai makom yakin ini bian apapun yang terjadi sekalipun inya di dalam bala musibah inya tetap baik sangka lawan Allah Ta'ala itu nah. Inya inilah ada ngarannya tafaul. Nah, tafaul. Ada ngarannya tasyaum. Tafaul ini berlawanan lawan tasyaum. Nah, ada tafaul, ada tasyaum. Nah, lamunnya tafaul ini artinya adalah baik sangka. Baik sangka. Nah, lain nang tasyaum. Tasyaum ini artinya kebalikannya buruk sangka. Buruk sangka. Makanya kita senang nih lah. Kita ini di daerah kita ini makai benar pian tapaul. Tapaul ini kita makai. Napa yuk contoh tapaul yuk. Kayak orang bahari inilah. Lamunya ada pakacawan terbalik. Entah itu disepak anak kah atau cucu kah lewat tersepak. Inya pakacawan terbalik. Napa jar orang tua bahari jar. Hah? Nah, rajeki pacang banaik ya. Ya kata sepak nah banyak kobokan dah sepak. Nah, bajar sidin rajeki pacang banaik di sidin. Jadi nilang karena sidin beranggapan nangka itu kada mau sarik lawan anak, kada mau sarik lawan cucu. Jadi sidin rajeki pacang banaik. Bahkan dengan sebab kita menyangka nangka itu menjadi doa bian. Menjadi doa bisa kabul. Bahkan inilah kami sendiri mengalami, nah guru pani saksinya. Jadi inilah kan biasanya kami ini di Sulamut Taufik, tuntung belajaran itu habis tang hari itu kami biasanya makanan itu nah, makanan. Jadi waktu itu salah satu kawan kami ini kami ada dijulungi kolak. Waktu itu kan kami dudukan itu nama hadapi makanan, lalu dijulungi kolak, lalu kawan nih menyambut. Nah, Guru Ihsan, nah sambat aja. Guru Ihsan ya, nah sidin mengambil. Sekalinya kada sengaja kolak tadi telapas. Pas jatuh hambur langsung. Dan karena juga baju-baju kami juga. Sidin tawa-tawa aja. Ya kah? Nah, pajar sidin nah. Rajeki je sidin pacang benaik. Ya Allah guru panilah. Rejeki je sidin pacang benaik. Sekalinya kada lawas dasar bujur. Sidin ada menjualakan tanah orang di Facebook. Sekalinya payo. 4 hari ke sidin tuh jaraknya tuh. Payo ulihi sidin berapa juta diberi orang. Ya kan? Anda dasar bujur kala rejeki pacang benaik je sidin. Ini memang dasar Allah Ta'ala juga sudah menyambat di dalam hadis Qudsi. Ana inda zunni abdi bi falyazunna bi masya'a. Aku ini jar Allah Ta'ala tergantung sangkaan hambaku. Lamunnya hambaku baik sangkanya lawan aku, maka kebaikan juga nang didapat olehnya. Tetapi lamunnya inya buruk sangka lawan aku, maka keburukan juga nang didapat olehnya. Jadi oleh karena itu kita belajar tafaul. Tafaul itu artinya baik sangka. Baik sangka. Bahkan lagi inilah diantaranya nih di daerah kita nih. Nang kayak kita rajin berselamatan, entah itu berselamatan apa, atau kita membaca manakib, Syekh Saman kah atau manakib siapa biasanya. Sapali rajin berselamatan itu diandakin apa? Nasi tumpeng ya sabali. Ya kalau nasi tumpeng nang betinggi ini tetah. Nah itu sebenarnya ada juga tafaulannya daripada orang bahari. Kenapa jadi diandakin nasi tumpeng? Itu niatan mudah-mudahan rezeki pacang banaik. Dan mudah-mudahan segala urusan semakin lancar, semakin meningkat sukses dan sukses sejarah. Begitu pulang nasinya itu nasi kuning. Kenapa jadi nasi kuning? Karena kuning itu adalah lambang kerajaan. Itihipin kerajaan-kerajaan bahari itu nah. Warnanya banyak nang kuning-kuning bahari.
Kenapa kerajaan itu warnanya lambangnya kuning? Karena kuning itu adalah lambang kemuliaan. Itu hibian lamunya ada orang mati bakar ramat rajin diandaki kain apa? Kain kuning ya. Nah berarti kuning itu apa nah? Lambang kemuliaan. Artinya orang ini bakar ramat orang mulia artinya. Orang mulia. Nah, napa lagi yo di selamatan tuh rajin diandakin apa? Nang kaya tapai. Napa niatan mudahan segala hajat tercapai. Sapalih rajin diandaki jua napa lagi? Pisang supaya hati kada pusangnya. Apa? Napa? Wadai timbul. Supaya napa? Kada tahu napa wadai timbul. Nasi kabul. Oh supaya lakas kabul kah? Sapalih jua rajin diandakin apa? Nih kopi pahit lawan kopi manis. Ya kalau diandaki kopi pahit lawan kopi manis. Itu pelajaran daripada orang tua-tua bahari melajari lawan anak cucu. Artinya di dalam kehidupan ini terkadang manis, terkadang pahit. Lalu ditambahi banyu susu lawan banyu putih. Artinya apa? Di dalam hidup ini hadapilah dengan hati yang barasih, pikiran yang jernih. Ya Allah. Diandakin itu tuh rajin. Napa lagi yo? Napa lagi biasanya diandak di selamatan tuh? Bangkit. Ada tak iya ulanya ada bangkit tuh napa? Hah? Supaya dibangkit. Napa nang dibangkit iwa kareng. Rezeki baca menaik ya Allah. Nah itu bentuk baik sangka juga itu nah. Baik sangka. Kadang juga ada jawaban sebalik. Lamunya ada nek kawan hendak tolak umroh kah, bahaji kah. Wal jar kawal jar aku menitip nitip gambar aku najar. Aku nitip gambar nah halus saja gambarnya najar minta anda akan barangnya di mana kajar. Andakan di Jabal Rahmah situ kah di mana kah timbayakan di tanah situ dengan harapan apa tapaulan mudah-mudahan nah gambarnya dulu barang ke sana mudahan lakas orangnya terpanggil ya kan ada juga benang gitu. Cuman nila ada jawaban nila nang tapaulan cuman tapaulan yang ini kayaknya kada bagus pian. Suah guru kita mengalami. Jadi Sidin nila waktu itu Sidin disuruh orang untuk membaca talakin, menalakinakan mayat. Jadi waktu itu ketika sebelum mayat dimasukkan ke dalam liang kubur, ada datang ibu-ibu guru ulun guruin nah kawakah menitip ini nah ini gambar guruin nah tolong ketika mayat dimasukkan ke dalam kubur kena buat gambar ini ke dalam liang kubur. Guru, kenapa jadi dibuat ke dalam liang kubur? Ini gambar siapa? Ini guru ejar gambar anak ulun guru ejar. Kenapa bu jadi dibuat gambar ini ke dalam liang kubur? Kada apa guru ejar tapa ulan doa harapan mudahan anak ulun guru ejar lakas mati. Astagfirullah jangan guru kami. Kenapa pian jadi benian nang kayak itu? Tapa ulen jar doa harapan mudahan anak ulun lakas mati. Kenapa gerang pian jadi nang kayak itu? Jangan. Abang guru ejar ulun kada tahan lagi guru ejar lawan kelakuan anak ulun. Kelakuan anak ulun ini hari-hari gawiannya membala guru ejar. Minuman, mabuk-mabukan, mau obat macam-macam. Apa guru ejar seban malam gawiannya apa nah? Menjablay guru ejar. Seban malam gak menjablay. Sudah guru ejar ulun kawinakan, tabulik pulang guru ejar tak kajablay. Oh maja sakit guru ejar hati ulun guru ejar. Kada ada manfaatnya juga guru ejar, baik mati aja sudah ngejar. Bidang kayak itu jangan guru jangan pen kadusa nang gitu guru boy ejar siden. Kini aja nah ulun bari pian amalan. Ulun bari jasiden pian amalan. Nah di dalam Asmaul Husna itu ada nama Allah Ta'ala ya mumit. Ya mumit. Ya mumit itu artinya wahai Allah Ta'ala yang maha mematiakan. Nah ya mumit.
Nah pian baca buai jersidin sebanyak 40 kali dilampahkan. Nah 40 kali setiap hari dilampahkan selama 40 hari. Nah barangai habis sembahyang isyrokah diamalkan. Nah itu kena banyu itu ditiupakan ke banyunya itu kena dikinumakan lawan anak pian. Insyaallah boy anak pian lakas mati. Cuman matinya gini, mati nafsunya maksudnya. Mati nafsunya, mati nang sifat-sifatnya nang kada baik nih tuh nah. Kada nang orangnya kada. Ya, kada orangnya kada. Yang itu aja sih dan kadusa nang buat ke kubur. Kena takajut mayat. Gambar siapa ini nih? Khawatirnya kalau pindah malaikat munkar nakir benar ya batakon. Ini gambar siapa? Jar. Kada kau menjawab pas dicatok orang. Man. Sian jadinya. Nah lawan nilah nah sangka baik. Termasuk kita lawan bulan. Yang mana nah biasanya yang orang sangka jahat ya lawan bulan. Bulan Safar. Bulan Safar. Sepalih nilah ada nang beranggapan jangan kawin jar di bulan Safar jar. Kena keluarganya panasan jar, kena pakalahian jar. Jangan mulah rumah jar di bulan Safar jar. Kena rumahnya tuh panasan, kena di rumah tuh pengalahian. Itu ngarannya buruk sangka lawan bulan Safar. Buruk sangka lawan bulan Safar. Makanya ulun sanang nilah Safar ini diganti menjadi apa nah? Menjadi Zofar. Nah, Zofar. Nah, lamunnya Safar itu diambil daripada kata-kata sofroh. Sofroh itu artinya 0. Nah, sedangkan Zofar ini artinya adalah beruntung. Nah, jadi bulan apa ini jar? Bulan Zofar tak? Bulan Zofar, artinya bulan beruntung. Cuman inilah Zofar ini sambatan kita aja gen. Sambatan kita aja. Kadusa gen pian umpamanya anak pian kawin. Lalu ay mula undangan tulis yai bulan Zofar. Bingung orang. Bulan Zofar bulan apa gini jurang? Bulan ke-13 ke jurang ini. Kan jangan di undangan tetap aja tulisannya bulan Zofar itu nah. Sambatan kita benar ya Zofar. Soalnya sepali ada yang beranggapan tuh bang bulan Safar tuh bulan sial jar. Jangan Safar ini ganti jadi Zofar artinya bulan keberuntungan. Bulan beruntung. Nah, supaya kita itu sangka baik. Napa lagi yo? Rabu terakhir daripada bulan Safar napa ngarannya? Pon? Mustakmir. Mustakmir kah? Oh. Mustamir kah, mustaemer kah? Hah? Mustaemer. Nah ada yang mustaemer ya. Ini tulisannya yang kini nah. Nah, arba baalif kah maksudnya? Ila. Nah, arba mustamir. Nah, mustamir. Siapa tadi yang menyambat mustaemer? Lamunya nang menyambat mustaemer berarti orang kampung. Lamunya ada orang kota menyambat mustaemer juga berarti sidin orang kampung tengah kota. Nah mustamir, arba mustamir ya. Mustamir itu napa gerang artinya? Artinya mustamirul bala. Nah, mustamirul bala arba yang turunnya bala. Nah, bahkan ada kalau ujul ulama riwayat mengatakan hari arba terakhir daripada bulan Safar itu berapa ribu jar turun bala? 30.000, 320.000. Oh, 350.000 aja sih Den. Ayo ha. Nah sepalih inilah orang kedua nih di arba mustamir itu pian keluar rumah ada nang wani baparai begawi kedua nih keluar rumah gara-gara nyembah anggapan hari arba mustamir itu jar hari sial jar hari sial kedua nih begawi keluar rumah kedua nih itu jadinya buruk sangka ngarannya lawan hari jadinya ya kah makanya inilah di pondok Habib Umar bin Hafiz itu nah
Darul Mustafa itu pian lemunya hari Arba mustamir itu disuruh sidin santri-santri sidin berjalanan terserah hendak ke kolam berenang kah situ, hendak berjalanan kemana kah, ke pantai kah, nah bergerang supaya menghilangkan anggapan hari Arba mustamir itu adalah hari sial. Jangan sampai beranggapan nang kaya itu disuruh berjalanan sepadi selagi takutan ya Allah. Nah, ulun seneng nih lah Arba mustamir ini diganti menjadi Arba mustakir. Nah, mustakir. Nah, mustakir ini apa artinya? Mustakirun ni'mah. Nah, Arba yang turunnya nikmat Allah Ta'ala. Nah, Arba nang penuh kenikmatan. Jadi jangan sampai beranggapan itu hari sial. Inya hari itu al-yaumu yaumani. Hari itu terbagi kepada dua macam. Satu ngarannya yaumu sa'din. Yaumu sa'din ini hari keberuntungan. Yang kedua ngarannya yaumu nahsin. Yaumu nahsin ini artinya hari sial. Bagi orang-orang yang beriman kadada istilah hari sial itu kadada. Nah, kemudian pulang napa nih rajin supaya kita jangan buruk sangka. Ada nih lah sepali buruk sangka lawan hari Selasa. Hari Selasa. Ini memang nih lah Allah Ta'ala menciptakan sesuatu yang kada baik itu asal usulnya di hari Selasa ya. Cuman nih lah kita jangan sampai beranggapan hari Selasa itu adalah hari sial. Makanya inilah supaya kita itu tetap juga minta perlindungan lawan Tuhan. Makanya ulama ada mengulahkan doa nang bagus benar dibaca pada hari Selasa. Napa doanya? Allahumma ya kafiyal bala ikfinal bala qabla nuzulihi minas sama. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ulun tulisakan nak bin ada nang ada tahu. Nah, Allahumma ya kafiyal bala ikfinal bala qabla nuzulihi minas sama. Ya Allahnya berapa kali? Ya Allahnya 7 kali. Nah, ya Allah, ya Allah, ya Allah 7 kali. Allahumma ya kafiyal bala ikfinal bala qabla nuzulihi minas sama. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nah, ya Allahnya 7 kali. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Diulang 3 kali. Nah, ini bagus dibaca pada hari Selasa. Nah, ada di Hadrah Basaudan ya kalah. Di Hadrah Basaudan. Nah, napa lagi yo? Inya inilah kayak tasya'um. Tasya'um itu kebalikan daripada tafaul. Ada sepali bahari bang bahari. Bahari ada di suatu daerah, ulun kada menyambat di mana. Jadi daerah ini lamunnya ada orang mati bacang lalu, bubuhan ibu-ibu nang dikertak tuh bukahan ke rumahan. Kananakannya dibawa masuk ke rumahan. Bukahan tuh bang, lamunnya ada mayat hendak lalu. Mayat hendak lalu, ayolah kasih masukkan ke rumah, masukkan ke rumah. Jadi jurang, kenapa jadi bukahan ibu-ibu masukkan ke dalam rumah? Anu jar kami takutan kalau pindah dirawanya ya. Kalau pindah dirawanya jar. Adakah mayat merawa? Kami dirawanya jar. Ada nang parah lagi biar. Sampai-sampai anu putik anu tapasan-tapasan tuh diputiki. Diputiki lamunya ada mayat anak lewat, diputiki sini tapasan dibawa masuk dulu. Ya sudah lewat anyar dijamur pulang. Itu takutan kalau pindah dirawanya jadi buruk sangka jadinya lawan mayat. Ada nang parah lagi pian. Lamunya ada mayat lalu kananakan melihat kananakan tuh nah tuntung itu dianui di apa yang ngarannya nang diangkat tambah di dahi. Di tangan diangkat tambah, dipidarai. Kalau pina garing jar dirawa mayat jaran, ada aja pinang kayak itu. Ya kayaknya botak dipidarai di dahi ini pas menjadi avatar ya lah. Lalu macam-macam itu ngarannya buruk sangka ngarannya.
buruk sangka. Nah jangan nih lah, jangan. Nah kita nih lah, Nabi Muhammad juga nang melajari tapaul ini baik sangka. Nabi Muhammad nang melajari. Bahkan di daerah kita nih ada juga tafaul, yaitu biasanya ada namanya orang pengantinan. Orang pengantinan biasanya sepali di satu daerah itu, di ketika si pengantin itu keluar pada rumah, rajin ditimbain apa? Allahumma baras kuning lawan duit pacah ya kalau Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ya salim ya kan anakan ya kalau nah rami padanya mau tiki duit itu jangan dipadakan mubajir dulu hadang. Kenapa? Karena baras kuningnya tadi diputiki oleh ayam. Kan di kampung biasanya diputiki oleh ayam barabut. Inya ada inilah perbedaan antara rezeki itik lawan rezeki ayam. Dikit lemunya ada inilah buku-buku nasi gugur di peceran. Digugur di peceran, behimat ayam memutiki di peceran tuh. Kada mau dapat lawan bebukuan nasi tadi. Padahal ayam sudah basing selawarnya. Patok ayam mencari bebukuan nasi kada dapat ayam. Lalu ujar itik, "Yam, minggir nyawa yam. Ini jar itik rezeki unda ya main itik." Lalu itik datang dicocor oleh itik. Dicocor. Keluaran bajunya di hidungnya tuh nah. Ya kalau keluaran di hidungnya dapat bebukuan nasi deh. Dimakan oleh itik. Lamunya ada pulang bebukuan nasi takapit di salah-salah papan. Behimat itik mencocor. Kada kau jua tahisap. Ujar ayam memaraki itik. Tek baalih nyawatik. Ini rezeki unda tikai ayam. Babayat tuk dipatok oleh ayam, dapat ayam ya kan. Itu perbedaan rezeki ayam lawan itik. Nah jadi inilah jangan dibadahkan mubazir dulu tadi karena ada jenang memutiki ayam. Duit bang, siapa mutiki? Ibu-ibu mutiki lawan kanak-kanak. Ya kalau paman pentol mahadang aja. Nah, napa jar orang bahari yang jadi menimbai baras kuning lawan banyu duit pacah tadi itu jar tapaulan. Mudah-mudahan setelah inya kawin ini inya ini sugih duit lawan sugih baras ya. Ya kalau sugih duit lawan sugih baras. Lalu kawin, lalu batianan, lalu lahir oleh anaknya babinian. Lahir oleh anak babinian. Lalu tambuni si bayi babinian ini diambil oleh peniniannya, diambil oleh nininya. Sekalinya tambuninya tadi dipatak sidin di bawah pohon asam. lalu jenang anak kenapa tambuni cucupian ini dipatak di bawah pohon asam? Kada apa aja sidin tapaulan. Mudahan cucu kunang babinian ini ganalnya kena kaya asam. Jadi mun inya lewat kena di hadapan lalakian titik liur orang melihat. Titik liur orang melihat jerseden macam-macam aja. Lamunya dapat oleh cucu lalakian tambuninya tadi di andak sidin di bawah pohon nang ganal-ganal nang kuat-kuat napa gerang jersidin tapa ulan jersidin mudahan cucuku nang lakian ini inya gagah inya kuat kena orangnya. Tapi ada jawabian orang negara jar itu tambuninya tuh jar dilarutakan ke sungai. Inya ngalih mencari tanah di situ jadi dilarutakan tambuninya ke sungai. Anyar paham kita. Cucuk orang negara itu di mana-mana ada. Di Samarinda ada, di Banjar ada, di Banjarbaru ada, di Sampit ada, di mana-mana sampai di Mekah sana ada pian orang negara. Cucuk kayak tambuninya larut badahulu. Tambuninya larut badahulu jadi cucuk kayaknya hanya madam masuk kemari. Ya, bentar ya orang negara lah. Ulihi sudah ya kadang orang tua bahari itu anak tambuni
Kan tambuninya itu sepalih ada di andaki anu jar polpen. Di dalam tambuninya di andaki polpen. Nah pegerang niatan mudahan anak ini kena jar orangnya pintar ya. Nah pintar rajin menulis ya kah. Ada sepalih di andaki uyah. Di undaki uyah di tambuni itu. Nah pegerang niatan mudahan kena jar pandirnya itu masin. Masin diasi urang itu nah. Dibuati pulang asam kamal pas menjadi cacapan ya kalau. Lalu pulang diakikahi pulang. Nah akikah, nah ini pelajaran yang kita ambil pulang daripada tafaul. Ini Nabi Muhammad melajari akikah. Akikah itu apa? Nah akikah itu diambil daripada kata-kata ukuk. Ukuk itu artinya durhaka. Nah, durhaka. Ukukul walidain, durhaka kepada kedua orang tua. Nah, di dalam kitab Bajuri, ngaran akikah ini maknanya adalah dua macam. Nah, ngaran akikah, satu makna akikah ini ialah rambut kananak ketika lahir. Nah, ketika lahir, rambutnya tuh nanang biimbai waktu lahir tuh nah. Itu makna yang pertama disebut ngarannya akikah. Kemudian makna akikah yang kedua ialah kambing yang disembelih. Nah, disembelih. Nah, jadi inilah ngaran akikah. Pertama maknanya adalah rambut kananak di ketika lahir, itu disebut akikah. Yang kedua ialah kambing yang disembelih untuk siapa? Untuk anak itu umpamanya. Nah, kenapa yuk ketika bertasmiyah tuntung ditasmiyahi lalu rambut kananak itu dicukur, digunting, bagusnya digundul. Cuman menggundul tuh kuitannya aja bang kena. Guru tuh paling sedikit aja tak. Kenapa gerang? Ini niatan apa? Menggunting akikah, menggunting sifat durhaka. Oleh karena itu si tuan guru, di ketika sidin menggunting rambut kananak itu sidin berniat, ya Allah dengan ulun menggunting ini nah, saja aku menggunting akikah, menggundul sifat durhaka yang ada di anak ini. Sehingga di ketika akikahnya ini sifat durhakanya ini digunting, sehingga durhakanya ini kadada lagi nang ada hanya birrul walidain, bakti lawan kuitan. Bakti lawan kuitan itu niatan di ketika menggunting rambut si kananak tadi itu. Nah kemudian pulang makna yang kedua ialah kambing yang disembelih. Kambing yang disembelih. Nah di ketika menyembelih kambing itu, si tukang sembelih pun berniat menyembelih sifat durhaka yang ada di dalam diri si kananak ini, sehingga kadada lagi sifat durhakanya yang ada bakti lawan kuitannya. Birrul walidain, ukuknya ini hilang, ukuknya ini disembelih, ukuknya ini matinya. Nah, kenapa itu tafaulan? Kenapa jadi ditatak kananak, rambut kananak ketika lahir? Kenapa jadi disembelih kambing? Itu tafaulannya mudahan sifat durhakanya hilang. Sifat durhakanya hilang. Nah, bagi nang laki-laki ulihi anak laki-laki disunatkan 2 ekor kambing. Babinian disunatkan seekor kambing. Lamunnya kada sanggup umpamanya 2 ekor kambing dapat oleh anak lalakian seekor kambing. Kasunahannya itu bagi kuitan, sunnahnya ma'akikahi di hari ke-7 atau di hari ke-21 atau kelipatannya lagi siapa kesanggupan sampainya balik, lamunnya sudah balik kadada kasunahan lagi bagi kuitannya. Nah lamunnya si anak ini sudah ganal, inya sudah berusaha saurang, jadinya ulun guru aja bahari ngaran kuitan susah. Kada kawa sidin ma'akikahi ulun. Wah ini guru aja ulun sudah berusaha, ulun berduit. Bolehlah ulun guru ma'akikahi diri ulun seorang sudah boleh benar, ya kah? Makanya sapali ada nang berucap nilah aku bejar katuju benar jar zaman Soeharto Bahari jar daripada zaman Presiden Wahini jar. Ajurang kenapa jadi ketujuh zaman Soeharto? Waktu zaman Soeharto jar aku nang mencalok duit kantong abahku jar. Zaman Wahini jar anakku nang mencalok kantongku jar ambil duit jar gitu lain pulang.
Nah, itu tafaulannya. Napa lagi yo? Setelah di akikahi, di ngarani, itu di akik dicukur. Nah, di napa ngarannya di tahnik. Nah, di tahnik. Nah, tahnik ini asalnya kalimatnya hankun, diambil daripada kata hankun. Nah, tahnik. Hankun ini artinya adalah lalangitan mulut. Lalangitan mulut nang ini yang di atas ilat nina. Nah, ini ngarannya hankun ngarannya, lalangitan di atas ilat ini nah. Nah, kenapa disebut tahnik? Tahnik ini artinya memalitakan nang manis-manis ke lalangitan si bayi. Bayi yang ditahnik jadi tuntung digunting, nambi itu anyar dipalitakan lawan nang manis-manis. Entah itu kurma. Nya zaman Nabi kurma bang biasanya atau madu bisa. Ada nilah Zubair bin Awam di ketika Sidin berhijrah lawan Asma ke kota Madinah. Waktu itu Sayyidina Asma ini anak Sayyidina Abu Bakar betianan. Di ketika sampai di Kuba lalu beranak Asma ini tadi. Lalu dibawa oleh Zubair Nabi ulihi anaknya lalakian tasmiyahiyakan dingarani oleh Nabi Muhammad Abdullah. Lalu ditahnik Nabi lawan kurma dipalitakan Sidin ke lalangitan si Abdullah tadi. Ada juga riwayat lagi Sayyidina Anas bin Malik. Nah, jadi Sayyidina Anas bin Malik ini haddamnya Nabi Muhammad. Ketika Sidin ulihi ading ngarannya dingarani Nabi Abdullah juga. Jadi Anas. Nah, Anas ini anak oleh Malik. Nah, Anas bin Malik anak oleh Malik. Malik ini kawin lawan Ummu Sulaim. Nah, Ummu Sulaim. Cuman lalu si Malik ini mati. Berarti Ummu Sulaim ini janda. Lalu Ummu Sulaim ini dikawini oleh Abu Tolhah. Nah, Abu Tolhah. Nah, lalu melahirkan Abdullah. Nah, lalu ketika Abdullah ini lahir, lalu Anas ini membawa ke Nabi ulun ulihi ading nah lalakian ngaraniakan Nabi, ngarani Nabi dengan nama Abdullah dan ditasmiyahi ditahnik Sidin lawan kurma. Jadi sunat kenapa jadi ditahnik itu lawan nang manis-manis? Inya inilah yang sunatnya itu nang manis-manis. Baik kurma tuh usahakan kurma nang manis, jangan kurma nang singkarasan itu, nang lembut kurma nang paling bagus usahakan. Lamunya kadada kurma lawan madu, kadada bisi tukar, ya kan? Kadada madu juga nilah lawan gula habang. Ya kan lamunya kadada juga gula habang barang apakah lawan nang manis-manis asal jangan gula batu ha. Kalau kopi ko dibuat ke anak jangan. Barang lawan nang manis-manis. Nah, kenapa jadi ditahnik itu lawan nang manis-manis? Di dalam syarah kitab Riyadhus Shalihin, Dalilul Falihin itu disebutkan, kenapa jadi ditahnik anak itu lawan nang manis-manis? Itu jar doa harapan tapaulan, mudah-mudahan si anak ini jangan dimatikan Allah Ta'ala kecuali sudah merasani manisnya iman. Jangan dimatikan Allah Ta'ala kecuali sudah merasani manisnya iman. Apa manisnya iman? Manisnya ilmu. Apa manisnya iman? Manisnya ibadah. Itu tafaulannya. Lawan pulang nilah anak ini disunatkan dingarani dengan ngaran yang bagus. Jangan ngaran membarang. Ya kah? Sepalih orang bahari inilah ada mengarani anak antik banar, ngaran anaknya tulis. Ngaran anak tulis. Jadi inilah ketika anaknya si tulis ini sekolah, lalu jar guru ditakuni guru nih, siapa tuh ngaran abah Ikam? Tulis. Lalu guru menyiapkan anak kita lawan pulpen. Siapa ngaran anak abah Ikam? Tulis. Ini aku anak menulis di sini. Aku anak menulis. Siapa ngaran abah Ikam? Tulis jenah anak. Aku hendak menulis mengulut ke Ikam Jusiden. Lalu jenah anak huruf hijaiyahnya napa huruf akan hijaakan T jenah anak T U L
I S tulis. Abah ikam tulis kaja den. Guru ajar abah ulun ngarinya tulis kan. Camo kalau jadinya ngarinya tulis. Ada sahabat bahari inilah ngarannya As bin Abdullah bin As. As itu kada bagus artinya orang nang maksiat artinya As bin Abdullah, As bin Amr bin As. Lalu diganti Nabi menjadi Abdullah, jadilah sahabat ini menjadi Abdullah bin Amr bin As. Ada lagi inilah, ada di zaman Nabi itu ngarannya Abul Qasim. Abul Qasim ngaran urang Abul Qasim sama lawan kunyah Nabi. Nabi kan disebut Abul Qasim karena anak pertama Nabi Muhammad bengaran Qasim. Lalu dingarani Nabi Muhammad itu Abul Qasim, bapaknya Qasim. Lalu ada ketika itu ketika Nabi Muhammad berjalan ke pasar, lalu ada orang manggilnya Abul Qasim ya. Lalu Nabi Muhammad cangang pun ya Nabi. Lalu jar orang tadi lain pian Nabi ay tuh Abul Qasim seikungnya kawan ulun. Nah tapakalah ketika itu Nabi. Lalu di ketika itu juga kada boleh lagi ada nang bengaran Abul Qasim di ketika Nabi Muhammad masih hidup. Setelah Nabi Muhammad wafat kada apa lagi iya kah? Soalnya Nabi tak kena dihalabiui orang jadinya. Lawan pulang nila. Inya kunyah ini nang kayak kita juga kunyah. Bisi anak amat mamanya di kiau napa umanya amat ya. Bisi anak abahnya di kiau panya amat ya kalau ada ngaran orang nila pahrikan orang India. Bahkan orang India tuh banyak kan ya kalau Saharul Khan, Amir Khan, Udin Khan ya kan. Jadi ngarannya pahrikan di kiau rikan. Lalu mamanya ini di kiau orang manyarikan ya. Abahnya di kiau banyak menyarikan jadinya. Bahkan nila di kitab itu lemunya ngaran ya anak ada bagus itu sunat diganti. Bahkan lemunya ada nila anak masih di keguguran, anak itu keguguran kada bebentuk itu pun sunat dingarani. Cuman dingarani dengan ngaran yang kawa dipakai untuk lalakian dan babinian. Napa contohnya kayak Maisarah. Maisarah itu kawa dipakai untuk lalakian, kawa dipakai untuk babinian. Kan Maisarah zaman Nabi nang mengawani Nabi berdagang ke negeri Syam siapa? Lalakian orangnya. Nyawadah kita, imai, bakurudung orangnya. Ya kah? Nah sunat nila di ngaran yang bagus. Nah. Kemudian pulang syahadan wajib tiap-tiap mukallaf menjazamkan secara ijmal bahwasanya Allah bersifat kesempurnaan yang tiada terbatas dan tiada sifat kekurangan padanya sedikit jua pun. Insyaallah di pertemuan yang akan datang. Mudah-mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak berumrah berhaji, dikabulkan segala hajat dunia akhirat. Allah matikan kita dalam keadaan husnul khatimah, membawa iman sempurna, Islam sempurna. Akhir kalam mengucap la ilaha illallah, masuk syurga bighairi hisab, berkumpul dengan Rasulullah dan wali-wali Allah Ta'ala ala hadhihi niyat wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. غفر الله عبدا قال لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم. يا الله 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 يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الله تغشب الرحمن وفر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم اجعل واصل وهدي وبلغ وتقبل الثواب ما قرأناه وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك وجودك وكرمك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ثواب ذلك إلى حضرة نبينا وشافينا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وآل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح أربعة الأئمة المجتهدين ومقلدهم في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين والأولياء الكون أجمعين خصوصا إلى أرواح سيدنا الإمام المهاجر محمد بن عيسى وسيدنا الإمام الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وصولهم وفروعهم ثم إلى روح الإمام قطب العلوم الإمام أبو حميد محمد بن محمد الغزالي وقطب الأحوال سيدي أبي يزيد البسطامي وقطب المقام سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني وقطب الأقوان سيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني وخليفته مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الكريم بن البنجري وصولهم وفروعهم ثم إلى روح الشيخ كشف الأنور بن هجي اسماعيل البنجري والشيخ محمد شرني عمدا بنجل والشيخ محمد أنشارني أريب والشيخ محمد سلمان موليا والشيخ مسلمان جلي والشيخ عبد الشكور بن بدر وشيخنا العربي الحجم الزيني بن عبد الغني ثم من أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمنا وجداتنا وجداتنا وإخواننا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمين خصوصا وذلك إلى روح حجي مسعود بن حجي عادل حجي عبد المطلب بن أحمد حجي مسلم بن عبد الله ثم إلى روح يوسف بن محمد يوسف شريف الدين ثم إلى روح سيدي برنية بنت مر ثم إلى روح ربيعة الأودية بنت رضوان شاذ حجي أحمد الرماوي على ثم إلى روح حجي رتنا بنت أمرت ثم إلى روح محمد رشاد بن جري
أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة مأواهم ومثواهم برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار عزيز يا غفر يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة والقبول تقبل الله منكم minta halal minta ridha